Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 43 pan 48 ciang. Na vengte it unla, na galte mudah un, ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi hangin ken kong genin ah, na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Tua ahih leh vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh miphate le misiate tungah ni tangsak a, midikte le migilote tungah guah a zusak hi. Tua ahih manin no hong itte bek na it uh leh bang phattuamna ngah ding na hi uh hiam? Siahdongte nangawn in tua bangin hih uh hi lo ahi hiam? Na sanggamte bek uh hopih le uh cin, midangte sangin na hoihzawkna uh bang om ding ahi hiam? Gentile mite nangawn tua bangin gamta uh hi lo ahi hiam? Tua ahih ciangin vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 5, neu 43 pan 48 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah a Pa Pasian itna pen bangmah deidanna om lo a, eimah i nuntakna sungah i zatpih ding, i nuntakpih dingin ah hong pulak hi. A masa pen in aman bang gen hiam cih leh, note in na vengte na it ding uh a, na galte na mudah ding hi, ci-in na za khin uh hi. Ken kong genin ah, na galte it unla, hong simmawhte, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un, ci-in ah Topa Jesu in eite tuni-in ah hong hilh hi. Tua bangin gamta le uh cin, note pen vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi, ci-in ah vantunga om Pa Pasian i tapa tanu dinmun i ngah theih nading in ah eite nuntakna sungah itna tawh i nuntak ding tuni Topa Jesu in eite hong theisak hi. Jew minamte in ah, amaute in ah Pasian thu le late, a diakdiakin thukhamte pen Moses tungtawn hong pai ahih manin, Moses thukhamte pen amaute in zui mahmah uh a, Moses thukhamte zong pen Lai Siangtho sungah a masa penpen bu ngate hi a, tuate tungtawn in ah Moses in ah Pasian in ah thupiakte, thukhamte ama mipihte kiangah na hilh hi. Ahi hangin ah Moses i Pasian thukham sungah Pasian in ah itnate a lah nading, no le no na ki-it mah bangin ah na veng na pamte na it un, ci-in ah na vaikhak hi. Hih na veng pamte cih tak ciangin ah Pasian in cihnopna ah mi khempeuh a cihna hi a, ahi hangin ah Jew minamte lakah mi pawlkhatte in ah hih veng le pam cih pen amau Jew minam teng bek omkhawm ngei ahih manin ah Jew minam bek it ding ci-in ah pawlkhatte in ah a ngaihsun kha zong na om hi. Tua ahih manin Moses khang khit tak ciangin ah kum 300 kum 400 valvang tun tak ciangin ah Jew minamte lakah makai pawlkhatte in ah veng le pamte it ding Moses thukham ci-in ah tangko uh a, ahi hangin ah galte mudah ding pen amaute in ah galte tawh kiho lo ding ci-in ah Moses thukham sungah om bangin ah amaute in ah thu na hilh hi. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in ah a genna ah note in na za khin uh hi. Na veng na pamte it ding, na galte mudah ding. Ahi hangin tuni Topa Jesu in ah hong itna, hong lahna ah itna thukham sungah mudah ding kuamah om lo a, eite in ah i galte it ding hi hang a, ei hong bawlsiate, hong simmawhte adingin ah thu ngetsak ding. Tua bangin ah nuntakna sungah Pasian itnate eite in i lakkhiat zawh tak ciang bekin eite pen Pasian tapa tanu dinmunte i ngah thei pan hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Hih leitung vantung le sunga om a na khempeuh, nuntakna nei le nei lo khempeuh ama bawlsa ahih manin, mihingte khat le khat ki-it ding, mihingte zong Pasian in ama lim le mel sun a bawl ahih manin, tua ama bawlsa, ama lim le mel sun mihingte in zong kideidanna om lo in ah khat le khat ki-it theih nading tuni Topa Jesuh in a thak in ah eite hong theisak hi. Vantung a om na Pa un miphate le misiate tungah ni a tansak mah bangin, midikte le migilote tungah zong guah a zusak mah bangin, note in zong bangmah deidanna om loin na ki-it ding, ci-in ah eite tuni hong theisak hi. Siahdongte nangawn amau itte bek it a, Gentile mite nangawn in zong amau hopihte bek hopih hi. Tua bangin siahdongte, Gentile mite mah bangin Pasian thu um lo, thu zui lote mah bangin eite na gamtat khak mawk leh, ei Khristian thuzui a kicite adingin ah bang phattuamna om ding hiam, ci-in ah tuni Topa Jesuh in eite hong theisak hi. Tua manin ei Khristian nuntakna sungah eite Pasian tate, vantung a om Pasian tate i hih mah bangin eite deidanna om loin khat le khat ki-it ding, zahtak ding. A tawpna, eite nuntakna sungah hong bawlsiate, hong gensiate tungah zong eite in ah bawlsiatna gensiatnate tawh hi loin, itna lungsim tawh amaute ading thu ngetsak ding tuni eite Topa in hong zawn hi. Topa Jesuh mahmah zong eite a kam bek tawh hong zawn hi loin ah, singlamteh tung mahmah zong a nuntakna bei kuan tak ciangin, amah a simmawh a bawlsia a thatte ading na thu ngetsak in, Pa aw, amaute mawhna na maisak in, amaute in bang bawl hiam cih thei lo hi, ci-in ah thu a ngetsak mah bangin ei nuntakna sungah zong hih bangin ah hong bawlsiate tungah thukik nopna sangin ah Pasian khut sungah ap in, amaute kha nuntak nadingin ah, mailamah amaute a nungta Pasian lampite, itnate theihte dingin ah eite lam pan i thungetsak theih ding thupi hi. Tua in ah vantung a om i Pa Pasian a kicingtak mah bangin eite zong kicingtak dingin ah tuni Topa in eite hong sam hi, lam hong lak hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah itna te, eite na ei i meltheih teng bek, eima i pawlpi sung bek, eima i lawm le gual sung bek hi loin, Khristian itna, Pasian itna, agape itna pen mite tungah deidanna om lo, angvantuam om lo in ah eite na i lak thei ding thupi hi. Tua in ah Pasian tate picinna, Pasian tate i hihna i vaipuakte ahi hi. Tua manin tuni Topa Jesuh in ah i galte bek, ei theite bek hi lo in ah, galte zong it ding, hong bawlsiate zong thu ngetsak ding in ah eite hong sap ahih leh, ei unau sanggamte, ei thuzui khat le khat zong ki-it ding, kizahtak ding, kipanpih ding pen Topa Jesuh in ah hong sapna zong ahi hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah tuni Topa Jesuh Pasian kammalte zui-in, Topa in ah eite hong sap mah bangin ah vantung a om Pasian tate i hih cih nadingin ah eite in ah khat le khat zahtaknate i omna munmun ah, i paipaina mun ah eite in ah i lak theih nading ahi zongin, vantung a om Pa Pasian in zong mite tungah deidanna om lo, ama bawlsa leitung ah om na khempeuh tungah a nite tansak mah bangin, a guahte a zuksak mah bangin, deidanna om lo itnate tawh vantung a om Pa Pasian a kicingtak mah bangin eite in zong i nuntakna sungah i upnate picingtak le lawhcingtak a nuntak theih nading, i gamtatnate ah zong Pa Pasian mah bangin ah a kicingtakte i suahzawhna kitangsam thupha piak Topa Pasian mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za-in a thahat meikuang lianpen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong laihna nei pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah Kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah Kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah Kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah Kawlgiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Khristiante kipumkhatna. Khenkhat thungetna ah kipumkhat ni. U le naute, tu tungin Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in ah thungetna ah kipumkhat ni cih thu kong kuppih nuam hi. I bulphuh den dingin ah i Pasian pen a kipumkhat Pasian hi cih i phawk den ding ahi hi. A kipumkhat nuam lopiten thu i ngetnget hangin ah a bitin kingah takpi diam cih zong ngaihsuthuai hi. Tua i gen ding thungetna tawh kisai pumkhat ding i cih thu tawh kisai-in ah, khatna ah omdan kipumkhatna, nihna ah kammal kipumkhatna, thumna ah awsuah kipumkhatna ci-in ah khenneu nam thum tawh i en ding hi. Tua banah tu ciangcianga Zomi Khristiante sunga kitamzat pen omdan nam thum mah tawh enkak ni. Hih thubulpite i gen ma-in ah thugentehna tangthu khat gen masa leng. Hih tangthu pen ei Khristiante tangthu zong hi lo-in ah Kawlte i tangthu hi a, kipumkhatna tawh thungetna pen ganhingte lak nangawn ah a kul mahmah ahi cih a lahna hi. Khatvei ganhingte lakah guahzawsak siampa khat om hi. Tua pen bilpi khat hi-in ah guahtui a deihte in a deih bang dan tek gen zelin ah ngah takpi uh hi. Ni khat a sim a zo a om guah deih ganhing khempeuh hong kitun tuah tek uh hi. Guahzawsak siampa in zong na deih dan uh gen phot vo leh a cih teh Zolam ganhing khat hong dingin ah, Topa aw, nikumin guahtui tam lua-in singkung lopa ankungte ngeksuakin vui le gah ngah zo loin ah tukum kikial hi. Tua ahih manin ah guahtui a tawm zaw deuh hong pia in ci hi. Tua khit teh simlam ganhing khat hong ding leuleu in ah, Topa aw, nikum in ah guahtui tawm lua in ah singkung lopa ankungte nangawn guahtui kham zo lo in ah vui le gah gina lo ahih manin ah tukumin kikial hi. Tua ahih manin guahtui a tam zaw hiat hong pia in ci leuleu hi. Tua takteh simlam ganhing teng hon khat, Zolam ganhing teng hon khat in ah kidawng ngeingai hi. Tuate guahzawsak siampa in ah a sim a zo ci tuan lo in ah mun khat ah kigawm unla, an omna peuh zong le uh cin hoih lo ding hiam? Na kipumkhat loh un kipia thei lo hi a cih hang, Simate in ko Sim ah ci, Zoate in ko Zo ah ci tek in ah kikamtam semsem uh hi. Tua takteh bilpi in, tua ahih leh mualtung gamdaina munah damtakin va kikum unla, na thukim khop uh teh hong pai kik un ci-in ah paisak hi. Sun khua thapai in ah bilpi kiangah hong hianghei om lo hi. Tua takteh bilpi a lungnuam lo zaw in ah mualtungah hong etto a leh lopate kisial pekpak in ah singhawng khawng kolh sul in ah samul a lomlom a a kia tawh, samei kibottat tawh, suklup a si aw, thallup a si aw, si le nai laka humham ngamngam tawh na tuk pialpual hi. Bilpi in ah mun khatah kigawm un kong cih zong hong mang zo lo na hi uh nungsang, na hi cih mah uh kul ta ve ci-in ah hong ciah hiathiat lel hi. Kipumkhatna pen kithutuahna, kilemna, ki-itna hi a, mun khempeuh, vai khempeuh ah a kisam pelmawh thu ahi hi. Tun thungetna a kipumkhatna ding tawh kisai in ah a khenneu nam thumte gen ni. Khenkhatna, omdan kipumkhatna. Hih omdan tawh kisai in ah Zomi Khristiante laka thungette omdan a tamzaw a kizang nam thum i bulphuh ding hi. Ei Zogam ah Tuiphum pawlpi hong tun pan kipan in ah kikhopna khempeuh ah thungen ding kiseh tawmin a hun teh thungen ding pa dingin ah a khut pek langkhat a taltang tungah mandat bangin zal in ah a khut langkhat a ut bangin koih hi. Mipite ahih leh a om nop bang tekin omin, khekhuang a tu tawh, khethuap a tu tawh, khadom a tu tawh, mi mitsih kal a pusuaksuak tawh a ut bang tekin om hi. Tua banah omdan nam khat leuleu khukdinna hi. Catholic pawlpi hong tun ciangin ah a makai a nautang cih om tuan lo in ah thungette kituak takin ah khukdin hi. Khukdinna pen Zomite lakah kitamzat lo bel omdan khat ahih manin ah midangte in zahpihna ciamnuihna peuh in ah hong nei thei a, upna picing nai lote dahna nopna mihon laka thungetna ah thunget ding pen gal kihtak sa kihtakin kihta hi. Tu nangawn in ah pawl dang pana pasal hong nei mo lungkhauh pawlkhat zong biakinn sung nangawn ah khukdin nuam lo lai ta zen hi. Tu-in ah omdan nam khat leuleu ut bang teka om a thungetna. Pawl dangte sungah kha khanlawhna cih khat hong om a, pawl tuamtuam hong pian ciangin ah a thunget uhte a tu nuam tu, a ding nuam ding, sak nga man nga, khang nga man nga, van kawk manin kawk, lei kawk manin kawk, thungetna theih pawlkhat bangin khut peuh beng laklak cih bang, pawlkhat bang pen leiba sik bang, pawlkhat bang thukhen zoma thugen bang cih bangin ah kunian uh hi. Amau ngatnopna lam tek nga-in hak kawma a ngen om, mitsi kawma a ngen om, khut to vik tawh, khut suk vik tawh amau i ut bang tekin ah thu ngen uh hi. Hih gensa nam thum teng pen tu ciangcianga Khristiante sunga thungette omdan a bulpi deuh nam thum teng hi a, tu-in ah i hun zong hong cing ta ahih manin ah a maban pen mailam hun ah zom lai ni. U le naute, Topa Pasian in hun pha hong piakna hangin ah i lungdam hi. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, Saint Paul in hih bangin a Sikhum le zunkhum natna, lungkiat natna le lungtang natna thu tawh kisai tawmkha kikum dih ni. Sikhum zunkhum natna neite lakah numeite pen lungkiat natna le lungtang natna tawh a si tamzaw hi ci-in kum 6 sung a zonna hanga a mukhia Mr. An Pan in ah gen hi. Lungkiat natna a thuak numeite adingin lungtang natna tawh a si pen za ah 44 bang val lai hi. Sikhum zunkhum a nei numeite ahih leh lungtang natna tawh a si pen za ah 35 val bang hi lai hi ci-in hong mukhia hi. A zenzen in numei khat adingin sikhum zunkhum le lungkiat natna nam nih bang a neih leh a dang numeite sangin lungtang natna tawh a si pen a zah nih bang ci leuleu hi. Sikhum zunkhum natna a nei numeite pen lungtang sihui tawh kisai natna ahi ding pen za ah 67 bang sangin ah tamzaw lai hi na ci hi. Lungkiat natna nei numeite pen lungtang sihui natna ahi nadingin za ah 37 bang ahi hi na ci lai hi. Sikhum zunkhum natna le lungkiat natna a nihin i neih leh lungtang sihui natna hong pian nading baih mahmah hi na ci lailai hi. Sikhum zunkhum natna pen an nek kidawm mahmah ding hi a, nisim nuntakna ah omdan khawldan kikhelin zatui zaha nekna dawnnate hangin hoihtaka i kikep siam ding thupi mahmah hi ci hi. Lungkiat natna zong pen lungsim tawh kisai mipil minthangte le siavuante tawh i kilah ding thupi mahmah a, lungkiat natna pen i khuak le i ngaihsutna kipawlkhopna i nasepnate kikhelsakin lungtang natna a pian nadingin lauhuaisak mahmah hi. Tua ahih manin hih natna i ngah loh nadingin i nek le i dawn, i sep i bawlte kidawm siam ciat ni. Lungdam hi. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.